Lolu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. We are going to undertake an investigation of the car so that we can come to a conclusion as to what exactly happened. Luza kufumana umkhondo uphando nzulu ngonobangela wokusweleka kwamapolisa amathathu abedukile emva kokuba igqiza lophando nohlangulo lamapolisa lifumene ubugoxo besithuthe besithwele lamapolisa. Usuku lwabasebenzi lubhiyozelo jikelele kweli imibutho yabasebenzi namaqela ezopolitiko. Molweni emakhaya khongozelana uvimba esilungiselele ngona ngokuhlwanje. Luza kufumana umkhondo uphando nzulu ngonobangela wokusweleka kwamapolisa amathathu achazwe njengalahlekileyo ngolwesithathu eveke ephelileyo okwemva kokuba igqiza lophando nohlangulo lamapolisa likwazile ukukhupha ubugoxo besithuthe besithwele lamapolisa nesiluhlobo lwe-VW Polo kumlambi Henobs Centurion. Ethetha nentatheli kulandela isiqinisekiso sokubanene nesisithuthi ebehamba ngaso esi amapolisa amathathu angasekhoyo. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masemula uthe nakubeni kubuhlungu kodwa bachulumancile side safumaneka naso isithuthi. What a painful relief, however, but at least we are quite happy that after hard work we can indeed say the car has been recovered and actually not far from where we suspected the car went through. Umkomishinala ongeze ngelithi icandelo lophando nzulu esipoliseni liza kuyitshayisa qhuma liphande kwaye lilande ngesizekabani esinokuba sikhokhelele kubhukuqo lwesithuthi ngenjixukuxa ngolwesine. We are going to undertake an investigation of the car so that we can come to a conclusion as to what exactly happened. But from I think the look of eyes when you can see that the car looks like it capsized first before it impacted on the wall, including the barrier on the side. Kusenjalo enkulu baphathiswa yaseGauteng uMnumzana Phanyaza Lesufi uqhithise amazwi ovelwano kwintsapho zamapolisa atshonileyo uLinda Cebekhulu Kyamugetswe Base noBuyipilo Sinoge watsho eqhwabela izandla onke amagosa athathe inxaxheba ekufumanekeni kwemizimba nesithuthi. Obebhala kwindaba ze-SABC Ndingundimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Umongameli weCOSATU uZingiswa Losi uxinenise ukuba idabi lokuphucula ubomi babasebenzi kufuneka luqhubeke nangakumbi. Uthi nangona benegalelo elikhulu kulondolozo lweli lizwe inzame zabo azibonelwa ntweni. Ulosi ukuthethe oku kolusuku lwabasebenzi kwibala lezemidlalo eKestelaar eMiddelburg eMpumalanga. Ngobuninzi babo bebhiyozela usuku lwabasebenzi. Intswelangqesho kunye nokudilizwa kwemisebenzi ingakumbi kwicandelo lezemigodi kunye norhwaphilizo kwindawo zokusebenza bekuzezona zingundaba-mlonyeni kwintetho ebithululwa yiCOSATU kubasebenzi. We did not fight for a democracy that delivers crumbs to workers and the working class. And therefore, as a federation, sifuna ukuthi Mongameli, we demand transformation, not tokenism. Imibutho ikwabongoze umongameli ukuba aphumeze imigaqo-nkqubo eza kujongana ngokusisigxina namasebe karhulumente anobuqhophololo. Cut corruption, not clinics. Tax the rich, not the poor. Capacitate the state, do not hollow it out. Sebenzi abebeyinxalenye yalombhiyozo bathi kuninzi kufuneka urhulumente kwenzile ukuphucula intlalo yabasebenzi. Senza kanzima sisebenza abantu bahlele emakhaya basibiza ngama-forefront basinikeza nama-permits ukuthi sisebenze during i-COVID but imali yakhona ayikho. Still now sisayidinga imali leyo. I work as a professional nurse empumelelweni clinic yabona. The issue of shortage ama-nurses and then the issue of is safety because currently i-clinic yethu does not function at night because there was a safety breaching. The sisters were attacked there.
Bisa umyalezo wakhe wenkxaso, umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa uqinisekise amalungu eCOSATU ukuba i-inshorensi yezempilo kazwelonke ijolise ekuxhamleni abasebenzi, ukwabulele kwiCOSATU ngokuxhasa kwaye ingagungqi kwimigaqo-nkqubo yayo nequka ukohluthwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo kunye nemithetho eyilwayo yebhila. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi abembeli mabafunde kumba ubunzima kutshanje we-VAT ethetha namajelo endaba bucala kumsitho wosuku lwabasebenzi eMpumalanga. Umongameli uthe iyanhlukwano ngohlahlo lwabiwo-mali akusiyonto intsha esithi namazwe aphuhlileyo anamalungu epalamente awo abanayo iyanhlukwano ngohlahlo lwabiwo-mali. Melwe ANC uzibhebhethe komsholo kwizimemelelo zokuba injoli yesizwe umnumzana Ido Godongwana mayutye umsebenzi. Oku xa kanye umphatho wezimali lo iza kuthi thaca uhlahlo lwabiwo-mali oluhlaziweyo okwesithathu ekuthambekeni kwale nyanga. Umongameli uthi kukho izifundo emazifundwe ngalo Dulbenzu werhafu yentengo. Because we are drawing a lot of lessons from all this, this is something that we need to take on board, and it doesn't lead to a Minister of Finance resigning or stepping down. No. Umongameli kwaphefumlena ngenyathelo le-DA lokukile urhulumente enkundleni ikhwiniswa ngumthetho kwabiwa kwengqesho i-Employment Equity Act ngabula makhumsha ke. What we are seeking to do is to transform our country and to ensure that what apartheid bequeathed us is something that we correct. So the Employment Equity Act is aimed at doing that. Down with VAT, down. Ukanti umbutho wamakomanisi awoneliseki nanamhloko ukubandakanywa kwe-DA kurhulumente wobumbano kwisizwe i-GNU. Calling on government to take a turning point against neoliberalism and against capitalism. In other words, we are calling for the people's government to assert its independence and serve the working class wholeheartedly. As Sanco, we are saying, we don't want anything that talks about VAT. Kanti ke umongameli ukwaphosa amazovelwano kwiintsapho zamapolisa amathathu amizimba yawo ifunyenwe emfuleni eCenturion wona sebanda nebesuka eBloemfontein esingise eLimpopo. Uthe uqinisekile ukuba i-SAPS iza kuphanda de ifike ezinqanjeni zokuba kwenzeke ntoni kwelo shwangusha. Imibhiyozo yosuku lwabasebenzi kwabanjwe kwilizwe liphela namhlanje. ISAFTU ibambe indibano yayo phambili eGauteng ngelixa i-EFF ibisemntla-ntshona ze i-MK Party yathatha irali yayo yayiseGqeberha eMpuma Koloni. Umdidiyeli wethu Asanda Ntame usidibanisele le ngxelo. ISAFTU ibibambe irali yayo ephambili eBeyersnodie Square eGauteng phantsi komxholo othi masimanyane kumba wokunyuswa kwerhafu yentengo kuquka imithetho eyilwayo necinezela abasebenzi. They say no that the amendments will be made to make workers who used to be the first to be considered after the retrenchment processes when the employer is re-employing and rehiring, so that now the amendments say the bosses don't have to follow the procedure of bringing back the workers that built the company. They say no to all of those attacks. Umbutho i-MK Party ubulibhiyozela olusuku eGqeberha nalapho uthembise ngokuba ngumthetheleli wabasebenzi. We are told here that there are police stations that are guarded by private security guards. I mean, what is that? How can you have, our own police being guarded by private security companies? So, Umkhonto Wesizwe commits to going back to the basics, where we go back to neighborhood guards, where we go back to issues of street committees. Iqela i-EFF lona biliseRustenburg kumntla-ntshona nalapho inkokheli yeli qela uJulius Malema besithi inkqubo yokuthiwa thaca kohlahlobiwo-mali ngomhla wama-20 kule imiyo ayikho semthethweni. 21 May is not practical, because when they arrive there, he's going to say, no, I'm bringing an amended budget. There is nothing in law called amended budget by minister. He must bring a fresh budget. When he brings the fresh budget, it means it will take him not less than 6 months to arrive into parliament,
because he has to start afresh, consult everyone until he reaches the committee on finance. Usekela mongameli weli uPaul Mashatile ulibhuyezele olusuku kwiphondo iKwaZulu Natal nalapho amemelele umanyano phakathi kwabasebenzi. The global economy is experiencing an increase in trade barriers and a decrease in growth projections. These developments will have and will impact on our economy and will lead to retrenchment and job losses. Umxholo kwindibano yezileqela ubugxile kumanyene abasebenzi nanjengoko kubonakala bephansi kolona cinezelo kule minyaka idlulileyo. Ndingu-Asanda Ntame eGauteng. Ukanti DA ithi semininzi imingeni abajongene nayo abasebenzi eliqela liyinxalenye ye-GNU lichaphazela imiba ebandakanya iziseko zophuhliso nokudalwa kwemisebenzi. Here in South Africa, there's very little to celebrate on Workers' Day, when our youth unemployment rate is the highest in the world, and when far too many of our own citizens do not have the dignity of work. Unemployment is the single biggest crisis facing our country. And that is why all spheres of government should be working together to be able to create jobs and grow the economy. I'm standing here in the city of Cape Town, where a new MyCity transport link is going to link workers with jobs. This is important because infrastructure-led growth helps to create jobs and ensure that workers are able to access more job opportunities. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo kwinqaku lokuqala sithe luza kufumana umkhondo uphando nzulu ngonobangela wokusweleka kwamapolisa amathathu achazwe njengalahlekileyo ngolwesithathu eveke ephelileyo emva kokuba amapolisa ekhuphe ubugoxo besithuthe besithwelela amapolisa nesiluhlobo lwe-VW Polo kumlambo iHenop Centurion. Ukanti eBloemfontein kubanjwe inkonzo yomthandazo ukuxhasa iintsapho zalamapolisa aswelekileyo. Iintsapho zalamapolisa zithi ziza kubuyela ePitoli ziyokulanda imizimba yawo. Umthandazo ochukumisayo wokuxhasa iintsapho zamapolisa amathathu afunyenwe eswelekile kumlambo iHenop Centurion. Amalungu eentsapho ebezibambe ngenkophe inyembezi kodwa athi axolile ngokufunyanwa kwesithuthe besikhwelela amapolisa kwaye balumkise uluntu kuba luyeke ukuqajisa kumaqonga onxibelelwano. I'm actually glad that they did find the car, because now it gives us comfort that really they were in an accident, because we were asking ourselves so many questions. The burden of not knowing where our kids were alive or not, finding them not alive, it's sad, shocking, but at the end of the day, we're happy that we can be able to bury them. Umbutho ibuwang basadi uthi bekufanelekile ukuba uququzelele ukubanjwa kwalomthandazo. The reason why we came together here today on Workers' Day was to say these three constables, they can't even enjoy, because if they were still alive, they were supposed to be celebrating Workers' Day. Urhulumente waseFreystata uthi uza kunika inkxaso ezintsapho. We are waiting for guidance. We'll hear from the minister, we'll hear from Tate Jabu, and we'll meet the families tomorrow just to plan together. Even in a situation where these families feel like they need a joint funeral, we'll hear from families. Kulindeleke ukuba ubanjwe kungekudala umngcwabo walamapolisa. Umzimba wenkwenkwane iminyaka mithathu uMujalifa Savuli olahleke ngecawe ufunyenwe udada kwidama elikufuphi neDoornkop kwintshona Randi ngalentsasa. Ngokwesithethi samapolisa eGauteng uKenneth Mavela Masondo, umzimba ubonwe ngabantu bebegqitha ngendlela. On Tuesday, I was also here when our members from Search and Rescue were searching in this dam. So we also dispatched a police helicopter, a chopper that also came to this dam. But that day we couldn't find
the body. So we are not sure whether the body was hidden that time or the body was not here, but that will form part of the investigation. But I must assure the community that no, this is the case that we've been taking very serious. We know that as the police, we prioritize all the cases that involves children, more especially children of this age. As soon as the case was opened, we escalated it to the FCS, which is our Family Violence, Child Protection and Sexual Offences Unit. Sexual offences units, they are the ones that have been investigating this case. They are the ones that have been working with the mother together with the community to search for the child. Isebe lenkonzo yezoluleko eGoodwood eKapa lithi banqunyanyisiwe abasebenzi abane kulandela uphando lwezityholo zokubhubha kwebanjwa. Umkomishinala welisebe uMarhoti Thobakgale wenze isibhengezo phambi konondaba eGoodwood ngalentsasa. Ngokwengxelo yesebe esisiganeko senzeke ngomhla we-16 kunyaka February ngethuba kuqhutywa inkqubo yobalo lamabanjwa nebekhutshwa esiseleni. Ingxelo yamsa ithi u-14 uye washiyeka kwisele sakhe ze waphuma mva ukuyokujoyina amanye amabanjwa ebefolile. Uye wahlasela elinye lamagosa entolongo ngomazenzele wesixhobo ebesiloliwe, nto leyo ekhokelele ekubeni kunxwelerheke elo gosa. We also conducted our own investigation. The incident happened on the 16th. I visited the correctional facility on the 18th to get more facts. U-14 ebeselugcinweni apha kweliziko loluleko susela kunyaka ophelileyo. Ebejongene namatyala nobuzaza ekuquka kuwo ukubulala abantu abathathu kwanokuba nomphunga ekho semthethweni nembumbulu. The use of force is supposed to be applied in line with the Correctional Services Act and the standard operating procedures. Phakathi kwezinye izindululo zale ngxelo kukuphuculo kokhuseleko kweliziko. When the department is already in a process of improving security at Goodwood and other correctional facilities, the only thing that is holding us back is the fact that these are equipment that needs to be funded. They are costly. Isebe likwathi amanye amagosa ekufumaniseke ukuba ayachaphazeleka kwesisiganeko aza kujongana nenkqubo yoluleko. Ndingandile Mbanjwa wendaba ze-SABC eKapa. Abantu abancedisayo ezindlini eKimberley balamkela ikhwelo elenziwe imanyano yabasebenzi abancedisa ekhaya yokuba kusekwe ingxowa-mali yababasebenzi. Le manyano ifuna isebe lezimali liseke ingxowa-mali yababasebenzi ukuze bakwazi ukuthatha umhlala phantsi kwaye babe nozinzo ngokwezimali. Kungoku nje le manyano iqulunqe umqulu wesisiphakamiso kwaye iza kunikeza kwisebe lemicimbi yemisebenzi kule nyanga. Ngokwengxelo yenkcukacha-manani bamalunga ne-850,000 abasetyhini abaqeshwe njengabancedisi basekhaya kweli loMzantsi Afrika, imanyano yababasebenzi Progressive Domestic Workers Union of South Africa iproducer ngamafutshane ithi abasebenzi abancedisa emakhaya badinga imali xa bethatha umhlala phantsi. Le manyano ifuna kusekwe ingxowa-mali yabasebenzi abancedisa ekhaya kwaye ithi oku kuza kudala ukuba kwenziwe ubulungisa ngakwaba basebenzi. Ukanti abasebenzi abancedisa emakhaya bathi ukuba nengxowa-mali yomhlala phantsi kungabanceda kakhulu. It will help us so that if we reach 60 years, we sit at home, then we have something in our pockets for our children to eat and everything. Indivuyisa kakhulu kuba xa ndingayeka ukusebenza ndinganemali ndikwazi ukondla abantwana bam. Le manyano yeproducer ithi ukuze isekwe ngempumelelo lengxowa-mali kuza kufuneka umqeshi kunye nomsebenzi bahlawule isixamali esithile kule ngxowa. We need to involve other stakeholders. Those stakeholders such as National Treasury. National Treasury will come and assist on how this product, how it will benefit, particularly the worker. Ukanti nezinye imanyano oko zimemelela ukuba abasebenzi babe nengxowa-mali yomhlala phantsi. We fought for DYF, we fought for COIDA. We still have to fight for pension fund. Ingxelo yaminyaka le yeSweep South egxile kubasebenzi abancedisa emakhaya ifumanise ukuba baninzi abantu abantyumpantyumbeka ematyaleni ngenxa yemivuzo ephantsi nabanoxinzelelo lwasengqondweni. Iproducer ithi ukumilisela le ngxowa-mali kungathatha isithuba seminyaka emithathu.
Kalondlela suqonqothile uvimba ngokuhlwanje. Sinikhumbuza zangomso siza noxa bethu ngesizulu. Busuku benzolo. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwanje nalapho siubona nanke umsinga omoya obandayo xana nazi pha kunxume olukumzantsi ntshona udala ke lamathuba angephinda amahle wemvula pha kwimandla esentshona kanti ke napha empuma koloni siyambona nanke u30% wamathuba emvula zabe mahle kakhulu pha kwindawo zikumantla waKwaZulu Natal empumalanga kuyaqhina phaya koMahikeng ngokuhlwanje ngomso ke mbukeli sayabona into ba nanku umsinga omoya obandayo ishiya indawo ushiya ke ezantshizane ezithe qapha kwindawo ezigudlunxeme olusentshona kunjalo naphaya empuma koloni kanti kuyathanda bamahle kakhulu amathuba emvula ngo60% qala phaya KwaZulu Natal ukonyuka njalo kuyakuthi phaya eLimpopo kanti ke mbukelo uyabongozwa into baqaphele kaloku okwakulatyuza kwamaza pha kunxime lwasentshona koloni ngokunjalo nomoya uyakube ubhudla ngamandla uqala phaya eGqeberha kuyaqhina phaya kunxime laseThekwini kanti ke kulindeleke nendudumo ezimandla phaya eGauteng ngomso ngokuhlwanje ngokunjalo naphaya eMahikeng ngomso ke mbukeli sabona ba sakhona kaloku la mozulu elindelekileyo yokulatyuza kwamaza phaya kunxime lwasentshona koloni ngokunjalo nalamoya uyakube ubhudla ngamandla phakathi kweGqeberha ngokunjalo naphaya eThekwini wona amaqondo wethu okutshisa asibonisa into ba noko kuthande ukuba kube bufudumala phaya koAlexander Bay nalapha amaqondo ebetha kwishumi lelo shumi ke nase Riversdale kodwa ke ehla amaqondo ngesibhozo evostile ngelixa isisithathu nje phaya eCalvinia kuba ke wena uphaya eKomani nakhona lindela inkwankca ngokuhlwanje nalapha amaqondo ebetha ku4 degrees kodwa kaphinda thathise phaya koGqunube eMonti ngo13 ngelixa ingu11 degrees phaya eSajonisi Gauteng lishumi kanti ke kufudumele ngama20 phaya eMusina xa hlabela mgama sijonga ngomso salibona kaloku ifuthe lalamsingo moya obandayo phaya kwimimandla esentshona nalapha amaqondo ethande kuba phansi 14 eTsoreni ngelixa ingu15 eGeorge 13 eCalvinia 17 eUppington ze ibe ngu12 enxuba naphaya eRhafu ngelixa eKomani kubanda ngo13 eGauteng silindele u18 degrees mandiphele emehlweni nisale enhlizweni kamnandi mawethu.